Agartala o thangnani bagwi haino hai ready wngwi najaokha ang. Tabuk bajiwi tongo 10:30. Hwnkhe obo se thangnani le hinwi uansuk tongmani, tiyar bo wngwi paikha. Hwnkhe obo se watwi se naidi. Watwi tak phai tongkho, tini hopung wakha watwi, miya sapung wakha. Uskang theke wamani, uskango wakha. Haiphano aphuru hwnkhe kisa dipor haio phainai, rup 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 khe phainai, thagwi thangkha. Hwnkhe miya hwnkhe sapung wakha. O uskang ya 4 din moto hai wai tongo sini yango watwi tini bai. Hwnkhe saichimali ya borok pura pogwi thangkha, watwi, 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 watwi mangni bagwi nai. Hwnkhe haino hai tabuk watwi wai tongo. Kisa kisa sekero haino hai teisa phai phiro. Nong yang bo da obo hai din rat 24 ghonta watwi wai tong. Norok kisa no comment section thang comment khai sabaila. Sini yang khe pura watwi mang phai tongkha. O je somoyo aswk mai burlainani hinwi nai wngkulaijak, aphuru hinkhe watwi waya. Omo se tabuk hinkhe watwi wai tongkha. Baksa hinkhe chara rok se nosto wngwi thangwi chara sogwi khitari rohor baikha. Tabuk se watwi wao twi mayani bagwi mai buri maya wng tongmani ta. Hinkhe baksa hinkhe kwnwi kwcharo kheto haiya khe joto guri mai buri pai baikha. Abo simi borjakya kho hinkhe machine habwi maya, al bai maya, abo hai rok wngwi thang baikha. Hinkhe chini bo tongkho, chwng je chara sarmani o chara jagao kaisa borjakya kho chini. Hinkhe haiphano chini obo to jephuru phano twi mankha hinkhe jephuru phano bori ri mano, tamni hinkhe sorok gana bwla machine haptogo. Tai rok hinkhe to borjakno, obo kisisa se bornani tongsio. Hinkhe watwi sekerya tak bo waino tongo, hinkhe haiphano nokhornai ang kisa iko, kisa komijak watwi. Hinkhe aro sanino nokhor sinai ang. Nai tongdi ani tinini vlog choyawi paithak jora twi. Naidi watwi bahai khe wai tongkho tabuk bo thakna rwnglangliya. Haiphano watwi phano ma nokhor rwkha ta. Tei tamo khaino sa. Phiya oro kwlai rwkha hwnkhe le ses hai se. O harpego. Aswk khe watwi wakha, aswk khe watwi wakha, tabuk khe sana hamliya tai. Tobo o lama rogo agini hai twi rok bathagwi tongya wngwi se chadorop wngo. Agi o lama o mar kheno twi yakung odek odek jora habwi thango. Hinkhe tabuk hinkhe halujak bwla. Hani bagwi halujak bagwi obo wngkha ta. Kisa choli mandorop thang phai. Nodi cholikha, nodi oro rogo naidi twi bwswk khe kwbang khe thangwi tongo, aswk khe twi dar khe thangwi tongo. O jaga mai kaijak se, mai ni wngkha phano se sijak liya, pukhiri hai wngwi tongkha. Nugwi mankha na norok yango baksa borok rok hinkhe jali achakjak aro misa na bagwi. Watwi wasukha hinkhe yang lama hinkhe to obostha bahai. Yango ang khe wngko bag da romnai, sati da romnai, ri da tisanai wngwi tongo, hai phano video swnamwi tongo, kosto khlai. Naidi twi bai khe thangwi tong. Awas no khwnai tong mankha na norok. Bwswk khe sao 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 khe thang tongkha. Gari ni nokhorwi sokpai drop tabuk no iko borok ni o lama o himwi tong. Watwi tabuk bo sari jakya aswk khe tem tem wawi tongo tak bo. Jala sengso ekdom jala. Duniya ni jala wngkha o watwi bai. Sokpai drop. Satung tungya khe watwi, watwi waya khe satung tung tamjani kukur buji manliya. Yak paile yakung bai se ma sosio. Thutai se rikha mo thaisingo borok par wngwi thangwi. Hapgrano. Ai mwnai song. Takhai tongmai se mwnai song. Bazar o nokhor laigina tabuk hinkhe kisa thangwi tongo tabuk. Boli o light rok kwrwi bwla. Thangwi tongo. Nukwi tong tam mano naigrani ta. Rickshaw rok se kwrwi, rickshaw rok. Tamo light rok lori tongmai khe ani camera se wngkha na. Lal Bahadur o phai sokpaikha tabuk hinkhe naidi o jaga crossing khaina hinkhe belai kheno bejal wngo charta lamani bagwi. Hinkhe black chomni thalailiya orono je manmani twlanglai sinai hinwi nai. O tok bahan kisa twlang thangsinai hinwi nai aswk jorano kiphil lai sinai chwng omo paibaikha hinkhe no. Agartala o hinkhe tok bahan 240 choliwi tong. Para ba bwswk saimanya ta pogwi thangkha. Phuska chagana tabuk hinkhe oro Lal Bahadur o phuska nugo hinkhe ba oro chalai sinai tongkha chwng lek chomni thalai chalaina kok tongmani hinkhe chalailiya ta oro nukha hinkhe ba aswk jora him phaikha hinkhe ba oro ni chai thalai sinai hinwi bathak tongkha. Bazar o thalailiya chwng oro Lal Bahadur chomni jora ni thanglaikha, thanglaini phuska rok chaiya kunui eko tok bahan twi phaikha kisa. Hinkhe obono suinai wngko tamo hinai swtwi rok buljak songwi chalainai. Tabuk hinkhe yango wngko mosla swnamgrana ang mosla ready khaigwna. Piyaj rok nosto wngwi tongbaikha. Risum hasing o ma sogwi tongkha eko. Oborokno mwnamwi tongbaikha na sogwi nai. Obo alada jaga ma khibsinai. Obo hinkhe ang tini tubmani. Wngko tamo hinai kasing mosla, hinkhe koi ekta moso bo tongkha, hinkhe banta. Yango tongo loti, yango jinga koi ekta twi phaimani nokni barini khagwi nai. Tabuk hinkhe tok bahan songnai, obo khe khwna chasinai. Hinkhe tok bahan mungsa songwi nai yango eko ang ready khlaijak, alu naidi bahai khe raina kha ang, hinkhe kangrong bai alu berma bwtwi chalainai, hinkhe moso rok eko jotono suwi ready khlaijak, moso yoknai jat. Hinkhe obo ang ikoro gura khlai nanai, hinkhe berma bwtwi chanai obono oro machine bai khlainani. Hinkhe ani mui munwi paikha eko naidi kisa, munmani pore kisa phunuk sinai yango hinkhe eko mai boksajak mai munma khe.